Maitei rory ndéve g̃uarã mba'eichajoaitépa hína. Ajépa pya'ete ohasa ko año, ja ñamohu'ã jeýma ko mes de noviembre ha ko'ẽrõ guive ñamoñepyrũtama mes de diciembre el último mes del año. En 25 días más jaimétama Navidad-pe, upéi ja en un mes más ja Año Nuevo. Así que ko'ápe che amohu'ãse penendive ko ñande jepy'amongeta ko capítulo 34 del libro de Génesis ha ko'ẽrõ ñañepyrũta peteĩ libro pyahu jajepy'amongetami hag̃ua la Jesús rekovekuére. Hetáma ñañomongeta ko libro de Génesis ha ko árape amohu'ãse penendive ko capítulo 34, los versículos 30 ha 31 he'íva péicha. Jacob he'i Simeón ha Levípe, Chemoĩvaieterei peẽ. Mba'e la omoĩvaieterei Jacóbpe la ita'yrakuéra? Oho hague ojukapa la peteĩ vecino pacífico. Peteĩ error opagapaite toda la comunidad. Itristeténgo pe ajépa. He'i ko'ápegua cananeo ha ferezeokuéra ipochýta chendive. Oñomoirũta opu'ã hag̃ua cherehe ha ñanembovyeterei gueteri ñande ha ñandejukapáta. Ha'ekuéra katu he'i, Simeón ha Leví he'i itúvape péicha, Ore nga'u piko rohejáta ore reindy ojerereko kuña reko vai ramo? La iñermanakuéra Dínango ojeviolákuri. Ha ko'ág̃a ha'ekuéra ipochy la mala decisión de su hermana. Dina-peko mavete anomyeñáikuri oho hag̃ua la otro país vecino, la otro pueblo rógape. Ha upépe oho ha'e oñeaproblema ha ko'ág̃a ojevy rire ogueru la problema a toda la familia. La iñermanokuéra supuestamente en nombre del celo ojukapaite ndaha'éi la pe tapicha ojapo akue mba'e vaípente, sino que ojapo hikuái peteĩ compromiso kuri hendape'ỹ ha'ekuéra ocircuncidaikapaite umi gentekuérape ha upéi pe hasyve jave ha ojukapaite chupekuéra ha ko'ág̃a Jacob he'i chupe pejapo vai che ra'y. Ko'ág̃a mejorve jajepy'amongeta ha ñasẽ jaha ko'águi, pórke ñande ndajagueropu'akamo'ãi la oñorairõ ñanendive hikuái ndajagueropu'akamo'ãi. Ha péva la mejor kósa ikatu jajapo ko yvy ape ári. Ñañeme'ẽvo de kuénta la ñane enemígo nañandepu'akáita, mejor jajehekýinte upégui. Así ke ñañeha'ãke ñande anítei jajapo ko Simeón ha Leví ojapo haguéicha. Ñande jajapónteve Ñandejára oipotaháicha. Ikatu hag̃uáicha ñanderovasa ha toho porãite ñandéve ko yvy ape ári. Che añuãguasu ndéve g̃uarã che angirũ ha ko'ẽ guive ñañepyrũtama un nuevo capítulo de la historia de la vida de Jesús. Ñandejára tanderovasa ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy Romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.